Cześć, z tej strony Mariusz. Całkiem plecaczka. Dzisiaj dotarł do nas jeden z produktów, które zamówiliśmy do garażu. Spróbujemy, jak to będzie działało. Jest to dmuchawa. Taki malutki unboxing zrobimy. Spróbujemy to zamontować, później podłączymy i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Dobra, mamy paczuchę. Oczywiście nie wziąłem statywu, żeby to w jakiś sposób rozpakować porządnie. Ale dobra. Co tu mamy w zestawie? Tutaj pilot, akcesoria montażowe. No i kurtynka, to muszę odstawić na chwilkę kamerkę. Wyciągnąć. Okay. Produkt dość solidnie zapakowany. Tutaj jak widać nie dobrze czytam to. No win. Tak. Ciągle z tego. Pokrótce. Może tak spróbujemy. Tak to mniej więcej wygląda. Jest około 60 cm. Mocowanie do ściany. Ten włącznik, kabelek. No i wydmuch powietrza. Ok, to tyle. I co tutaj mamy w zestawie? Pilocik do sterowania. No tutaj ten dmuchawę kupiłem, żeby to wypróbować, zobaczyć. No i co jeszcze mamy? Akcesoria montażowe, widzę jakieś zaślepki, dwa kołki, dwa szósteczki, no i śruby do zamontowania. Dobra, przeczytamy instrukcję. Sobie wrzucimy na razie. Jeśli chodzi o instrukcję, to cóż tu ciekawego piszę. Podstawowa obsługa urządzenia, możliwość programowania. Mnie najbardziej interesuje opcja połączenia tego przez wbudowane tuje, odbiornik. Połączymy sobie to z Wi-Fi w późniejszym czasie, jak zamontujemy, i zobaczymy sterowanie za pośrednictwem tego. Mamy 2 stopnie grzania, 1000 i 2000 W. Już zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Jeszcze sobie sprawdźmy tutaj jakieś, czy mamy elementy do zamontowania. Rozstaw śrub 330, minimum 2 metry od posadzki i 25 cm od rogów. Także zaraz to wszystko pomierzymy i przystępujemy do pracy. Tu mamy w miarę jasną sytuację nad drzwiami wejściowymi. Zamontujemy sobie to w tym miejscu. No i sobie zrobimy pomiary. Tak, otwór drzwiowy mamy 2,3 m, więc na pewno to będzie zachowane. To musimy 25. Zrobimy sobie to 40.
jeden otwór wywiercony. Myślę, że powinno starczyć. Około centymetra wystaje, bo to jeszcze doczytamy instrukcję. Teraz sprawdźmy jeszcze przed montażem i uruchomieniem. Tak jak mówiłem, 5, 7, 6. Mamy godzinę za 2:12. Także tyle zostało, jeśli chodzi o temperaturę. Tak, tutaj mamy takie gumki w zestawie, więc je sobie wciśniemy. Na razie tak wstępnie, bo niestety jedną ręką to wiadomo, co można zrobić. Ja już odkładam poza kamerą, już sobie to docisnę. Jak to jest? Nie chcę żyć. O, jest. Dobra. Teraz chwila prawdy. Przewód powinien styknąć. Tak to wygląda. Tu gdzieś doczytałem, że jest łącznik. Automatycznie wykrywa też temperaturę, jaka panuje w pomieszczeniu, czyli tu mamy 6 stopni. Już sprawdzimy sobie z tyłu garażu. No to nas spadło do 6,7. Ok. Nadmuch powolutku zaczyna działać. Weźmiemy sobie jeszcze pilocika. Tu mamy blokadę. I sprawdzimy. No, już temperatura wzrosła. Możemy sobie, proszę, ustawiać temperaturę jaką. No, automatycznie. No, przyznam szczerze, że już to w międzyczasie połączyłem z aplikacją, więc sobie automatycznie z Wi-Fi pobrało czas. Mamy tu już przy nadmuchu 10 stopni. Dajmy temu czas, jest 12:04. Tak jak widać, mamy nastawione 25 stopni. No niech sobie to pochodzi chwilkę. Ok, jeszcze w tak zwanym międzyczasie pokażę Wam, jak to funkcjonuje z tują. Już sobie znajdziemy to. I tu mamy tą kurtynkę. Tak, kurtynka pokazuje, że wokół niej jest 15 stopni, co ma odzwierciedlenie też tutaj na wyświetlaczu. Mamy 4 minuty. Docelową temperaturę ustawiliśmy 25 stopni. Tutaj możemy sobie zmniejszać, zwiększać automatycznie. Patrzcie sobie. Temperatura. Dobrze. Skakuje.
Wydaje się, zachowajmy to 25. Co tu jeszcze mamy? Mamy podręcznik użytkownika. A, przełącznik, przepraszam. Tu mamy tak, przełącznik. Mamy bieg, poziom pierwszy, poziom drugi, automatyczne, chłodzenie. Ale chcemy, żeby nam automatycznie to wchodziło. Możemy sobie ustawić minutnik. I mamy też dodatkowe ustawienia. Możemy włączyć sobie swing, czyli podejrzewam, że to będzie tak klapeczka, która będzie nam nawiewała powietrze. Automatycznie chodziła, bądź będzie stała w miejscu. Jak to widzimy. Czyli jak włączymy sobie na duży telefon swing, to automatycznie klapka zaczyna chodzić i nawiewać to powietrze po pomieszczeniu. Możemy jeszcze sobie nastawić otwarte window, w tym przypadku albo okno, albo drzwi, że tak będzie lepiej. Światło, czyli możemy wyłączyć całkowicie to, co jest wyświetlane. Proszę na wyświetlaczu. I wszystko poza stanem czuwania znikło. Możemy sobie dodać harmonogram. Proszę bardzo. Kiedy ma się włączać. Jaka ma być temperatura. Także na każdy dzień tygodnia możemy sobie ustawić, jak to ma chodzić. No, ważne, żeby było połączenie z internetem. Także aplikacja prosta. I jeszcze na zakończenie pokażę przy wyłączaniu. Tutaj dodam jeszcze, że jest wyłącznik z tyłu. W momencie naciśnięcia wyłączenia, czy to z tego wyłącznika, czy z aplikacji, czy z pilota, przez jeszcze około 30 sekund do minuty dmuchawa nawiewa ciepłe powietrze, po czym kończy swoją pracę.